Oke, what's up, dunsanak kasadonyo. Kembali lagi di channel kami di Baraluik Production. Kali ini kami akan menceritakan tentang tipe-tipe urang kanai telepon. Boom. Boom. Ini hari. Preman tadi ka ma yo? Halo. Halo. Eh, ndak taangkek lah. Halo. Manga? Eh, maleh nyo. Dak. Iyo. Dak, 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 dak. Yup. Alah. Aduh, sih. Main tak lu? Aku. Kama lah paja-paja ko? Halo, assalamualaikum. Yo, Mak. Yo. Ko sadang balajar, Mak. Ha. Tolu sakilo. Ah, di. Pakai di Lempang lo. Ah, di. Lah. Waalaikumsalam. Paja ko tak gitu sih. Woi, sampai rumah. Di ma den ko? Sia den? Deh. Weh, sia tu? Weh, Bu Mandan kironyo. Lo. Ah, siap, Komandan. Weh, apa? Ngantuak ah. Ngantuak. Yo, ngantuak mah. Wah, bunyi ko. Halo, assalamualaikum, ah. Apo pulang? Yo, banta lai, ko di rumah kawan, ah. Apo? Lado sakilo? Ma ado urang jua lado malam-malam ko lai. Yo, yo, isuak sajo bali pasa. Yo. Waalaikumsalam. Tapanek bana badan ko. Ma lah nak urang. Ado kawan nampak sariho. Pacar tu mah, sayang bana yo. Halo, assalamualaikum, sayang. Tampek kawan ah. Apo? Ka ma malam minggu? Ka main ka lamak se lah bisuak, ndak? Yo, yo. Oke, sayang. Love you too. Assalamualaikum. Sia nelpon ko? Oh, sayang. Halo, sayang. Ha, ko di masjid lah, siap solat. Sayang lah siap solat. Ha, Solat lalu. Yo, assalamualaikum. Wah, wah, tang. Di ma den ko? Tanang lu, tek lu, tak nah. Hah. Halo, sayang. Di ma? Oh, di rumah. Alah makan? Oh, manga? Putuih. Aden ndak nio putuih doh, cek den. Aden ndak nio putuih, aden ndak nio putuih doh, cek den. Aden kato aku, Bang. Lah, lah, lah. Kancang ni. Weh, sayang den. Halo, sayang. Oh, di apo ko? Cafe. Minum dong. Ngapain lagi coba? Pitih. Kok mangang apo pitih? Tunggu dulu, sayang. Mangang. Cari mayo. Ndak tahu den. Apo cari ado, Lena? Hah? Ndak cewek doh, sayang. Kawan mah. Hah? Janlah putuih, sayang, ah. Janlah putuih, sayang. Janlah putuih, sayang, ah. Sayang, sayang. Sayang. Pantang. Huh! Alah putuih! Selamat! Anda mendapat the prize. Tunggu. Hah? Bang putuih. Ya. Ada yang putuih. Hah? Boom! Malah nak, oh. Banyak. Tak kata awak ni. Sia lo nan manelpon. Jan idiak lah, jan. Halo, Diak. Di ma? Den tampek biaso ah, taruih ah siko. Aden lo nan taruih situ. Paralu ang paralu den. Nah, paralu ang taruih siko. Apo dek den lo nan agak-agakan? Apo surang-surang? Jadi tunggu situ dek ang. Aden lo nan diagak-agakan, nak pajaran paturu. Halo? Hao. Iya, ini mau menuju ke sana. Bentar lagi ya. Yoi. Halo. Halo. Di rumah. Lah. OTW. Ah. Action. Eh, si Wan ah. Lo, Wan. Ha, waalaikumsalam.